Ahellil wis 20, psaume 20. Imeqqranen n icennayen, ahellil n Dawed. Ad k-id-iqbel Umeɣlal di lweqt n ccedda, isem n Yeɛqub ad iḥareb fell-ak. Seg uxxam-is imqeddes, ad k-d-iceggeɛ lemɛawna, si Siyun ad iḥareb fell-ak. Ad d-ismekti lewɛad-ik merra, ad d-iqbel iseflawen-ik yerɣan. Ad k-d-ifk ayen akk yettmenni wul-ik, ad k-issiweḍ ɣer lmerɣub-ik. Nettiẓẓif si lferḥ ɣef ddemma n leslak-ik, nreffed tiɛellamin n Yillu-nneɣ, Ameɣlal ad d-iqbel ayen akk i s-tessutureḍ. Tura ẓriɣ-t, Ameɣlal yettsellik, Lmasiḥ-is yettarra-yas-d awal seg igenwan, seg uxxam-is imqeddes, yettsellik s uyeffus-is anezmar. Kra ttkalen ɣef ikerrusen-nsen, wiyaḍ ɣef iɛewdiwen-nsen, ma d nekni nettandah s yisem n Yillu-nneɣ. Nutni ttemderkalen ɣellin, ma d nekni nbedd yerna neǧhed. Ay Ameɣlal, sellek agellid, ad d-yerr s wawal mi ara nɛeggeḍ ar ɣur-s.